بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана тӀаьхьара марханах лаьцна хьадис хьаоьцур ду вай тӀаьхьара. Мархан жайни чу хьа цул тӀаьхьа Лайлатул-Къадрах лаьцна хьадис ду-кх, цул тӀаьхьа иӀтикаф ду. Амма марханах лаьцна тӀаьхьара хьадис Абу СаӀид ал-Худрис, радияллаху анху, дийцина хьадис ду иза. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام يوما في سبيل الله بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. И Делан некъа тӀехьа джихадехь ша волуша, джихадехь ша волуша, марха кхаьбна волу сага, джихадехь волуш марха кхаьбна волу сага а, بعد الله وجهه, цуьнан юьхь АллахӀ Дала гена йоккхур ма ю жоьжахатех а, 70 خريفا, бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 70 шаран некъ баллал меттера гена йоккхур ма ю цо, бах, цуьнан юьхь. Гена меттиг ю иза, и тӀаккха Ӏеламнаха олу, жоьжахатех цо иза гена йоккхуш хилча, цигахь ши меттиг бен а яц. Жоьжахати, ялсамани ю. Жоьжахатех иза гена йолуш хилча, ялсаманин гергахь езаш ю юьхь. И жоьжахатех иза гена мел йоккху, ялсаманин гергахь езаш ю иза. И 70 шарахь а некъ баллал меттиг гена йоккхур ю аьлла цо иза. И Делан некъа тӀехьа джихадехь ша волуша марха кхаба. И марха ша хала Ӏибадат ду иза, мацалла, дегӀан лаам, ша мел дерг сацо дезаш Ӏибадат ду иза. И тӀаккха изза санна хала Ӏибадат ду джихад а, шен дегӀаца, шен даьхнашца къахьега дезаш, шен са дӀадала дезаш Ӏибадат ду иза. И тӀаккха ши и Ӏибадат вовшах тухуш ву хьо оцу меттехь. И АллахӀана дукха дезаш хила долу джихад, и АллахӀана бен ял ца йойуш долу мархий, и ши вовшах тухий, и цхьаьний кхобу, цхьаьний до-кх ахь и ши Ӏибадат. И ши цхьаьний дича хьуна яра хьадис хьуна догӀуш ду яра. Делан некъа тӀехьа а, джихадехь валехьа, единственное, Ӏеламнаха гӀоттош условие ю, иза а, масалан, хьо операцехь валехь, я цхьанхьа тӀебоьлхуш нападенехь валехь, я вовшах кхетта, ши эскар вовшах кхетта положенехь валехьа, иштта меттехь Ӏеламнаха нежелательно ду олу цунна марха кхаба, хӀунда аьлча цо джихад даша къахьегарра массарна маслахьат ду, амма цо марха кхобуша иза шена маслахьат даш ву. И цундела нехан маслахьат, умматан маслахьат хьалхадаккхар гӀолехь ду цунна шен дегӀан маслахьат. Яла цундела а цо марха саца а дойя, марха саца а дойя, джихадехь, масалан, тахана, в общем, новкъахь волчу хенахь кхаба йиш ю цунна шен. Вуьйцуш волчу хенахь, походехь, я рибатехь волчу хенахь. Амма тӀелата безаш хилча, я вайна тӀелеташ хилча, тӀаккха оцу меттехьа цуьнга цхьаболла а Ӏеламнаха ваджиб дина меттиг шу, Ибн Таймияс ваджиб даш хилла марха даста олий. ТӀемалошига, шаьш а тахана лата безаш хилча, керста нахаца лата безаш хьал хилча, марха дастича хилла эскархошига. Цундела марха кхабар дика ду джихадехь. Рибатехь хуьлийла хьо, я хьо собар даш садоӀуш хуьлийла хьо джихадехь волуша, я новкъахь хуьлийла хьо, хало а йоцуш, масалан, некъ иза хилча, машина тӀехь хилла, кхечӀара хилла. И тӀаккха иштта меттехьа марха кхабар деза ду, и тӀаккха Делан Элчано дийцина долу хьадисана а кӀел вогӀур ву и марха кхаьбна волу саг, Делан некъа тӀехь джихадехь волуша, и марха кхаьбна волу сага а сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатех а цуьнан юьхь гена йоккхур ю аьлла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.